Pamene ma results a unofficial akubwerabe, ndikhulupira kuti anzathu ochikonda chipani cha Democratic Progressive, DPP, ayi inu, mtima wanu uli m'malo, chifukwa chakuti zikuoneka kuti ma results amene akubwera padakali pano osavomerezeka akuonetsa kuti adati a Professor Arthur Peter Mutharika akutsogola. Koma zimenezi anzathu a chipani cha MCP akutsutsana nazo, kunena kuti iyaya, Malawi, makamaka inu anzathu ochikonda chipani cha MCP, dekhani, take heart, game sinathe. Game imeneyi itha Mulungu akanena kuti yatha. Ma results adakabwerabe, ndipo wina aona ngati tsoka game itachita tembenu kuyang'ana kwa Chakwera komanso a Vitumbiko Mumba. Kulankhulatu kumeneko kwa a Ken Msonda pano pa Nyasa Voice Box. Timati musanachoke, mutiuze maganizo anu kuti a Ken Msondawa kalipo kapena akudziwa, kapenatu mkuluyu akulankhula modzilimbitsa mtima, pa Chingerezi "kicks of a dying horse"? Mutiuza pompano pa Nyasa Voice Box. Take heart, take heart, take heart, MCP, take heart. Take heart. Don't lose hope. It is not over until God says it's over. And it is a straight win for Chakwera, Mumba, and Tambala Wakuda. Second term is loading. Take heart. Take heart, take heart. Madziwa game ikakhala kuti no ikuvuta paja, coach amachoka pa stand pake ndikubwera pa line ndikumapanga manja chonchi kuti mtima mmalo, mtima mmalo. Ine ngati prophet wanu mu MCP ndayima pa line, touch line, ndikukuwuzani a MCP, take heart, mtima mmalo, mtima mmalo. Chisankho ichi Chakwera ndi Mumba wawina. Chisankho ichi MCP yawina. Take heart. DPP media propaganda yawo, it's excellent ndipo yachita bwino. Ndibwereze, idakadziwa DPP kuti yaluza, by midnight anakakhala kuti alowa mu street, ayambisa ziwawa, ayambisa zipolowe kuti asokoneze kuwerenga kwa mavoti madera enawo. That was the plan. Now that abwera ndi fake propaganda yawo kuti awina, mitima yawo ili mmalo, asiyeni abasakalala. Koma muziona ma results imene azibwerera tsopano, chifukwa DPP amakonda za usiku usiku. Anakazoti aluza, bwezi pano ali mstreet, bwezi pano muli chimpirikiti mdziko muno. Emu yawo anakafuna kusokoneza ma results ena amene akubwerawo, koma Mulungu ali njira yake, alipe. Muone ma results imene azibwerera around 10, 11, 12, pofika 1 o'clock we shall start celebrating ife ngati Amalawi Congress Party. So take heart, take heart, please take heart. God cannot allow his chosen one to be put to shame. Remember, in the Bible, pamene ana a Israeli amafuna kuwoloka kupita ku dziko la Kenani, panali ena amene anayamba kudandaula ndaganiza zobwereranso ku Igupto, ndipo Mulungu anakwiya nawo. Onse amene anadandaula, Mulungu sanalole kuti akalowe ku Igupto, ndipo anazungulisa momwe tachita cross, anazungulisa for 40 years chifukwa cha amene amadandaula kuti bola ku Igupto. Ngati Malawi sitingalole kubwereranso ku ulamuliro wa DPP, sizingatheke. Ndipo onse amene akuganiza kuti tikubwereranso kulamuliro wa DPP, Mulungu achita nawo. Tiwoloka apa ndi Chakwera, tiwoloka apa ndi Vitumbiko, tiwoloka apa ndi MCP. Koma onse odandaula amene mwayamba kale kukayikira, tikawoloka apa, zabwino zimene Mulungu atikonzera kutsogoloko, zipaso zimene Mulungu atikonzera kuzera mwa Chakwera ndi Mumba, simukadya nawo. Take heart. Remember, onse oganiza kubwereranso ku ulamuliro wa Farao anathera munjira. Ngati mulipo amene mukuganiza kuti bolani DPP, bolani ulamuliro wakale wa DPP, simuwoloka nawo mtsinje wa Kenani. Take heart. This election we have won. This election Chakwera has won. This election Malawi Congress